Laupäeval siis Kalju mänguraames on meil ka suur üritus nimega Lastele tervis, kus kogu pileti tulu läheb ühe Pirita pere toetuseks, kelle kaks last on autistid. Et milline tähtsus on sinu jaoks selle üritusel? No enne kõike esimene tähtsus prioriteet on meil mäng ja loomulikult see teine suund, et toetame lapsi ja konkreetselt siis kahte last on ka minu arvates väga oluline, et laste tervis on kõige tähtsam. Selge. Ja kas midagi pealtvaatajatele ka? Et tulge kindlasti kaasa elama. Punkt 1 meie meeskonnale, punkt 2 tulge toetage noori. Super, suur tänu Rimo. Tegelikult ootlikult juba on ja saab lööö, ja sealt tuleb 1-0 Rimo Hunt läbi teeleši.